Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alus sa'ba idza syi'ta sahla. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penonton yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, segala puji syukur kepada Allah atas limpahan nikmat, rahmat, inayah, hidayah dari Allah Subhanahu wa taala sehingga kita dapat menyempurnakan amal ibadah puasa. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kita kesempurnaan dalam beribadah puasa, qiyam, zakat fitrah, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menghidupkan hati dan jiwa kita dengan kita menghidupkan bulan Ramadan, hari-harinya, malam-malamnya, khususnya malam hari raya. Dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, "Man ahya lailatayil 'id, ahya Allahu qalbahu yauma tamutul qulub." Barang siapa menghidupkan dua malam daripada malam hari raya Idul Adha dan Idul Fitri, maka Allah akan hidupkan hatinya di hari ramai hati-hati manusia mati. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala menggolongkan kita dalam golongan orang-orang yang mendapatkan syurga, dicatat nama kita dalam golongan orang-orang yang dibebaskan daripada api neraka, karena itu janji yang dijanjikan oleh Allah kepada mereka yang sempurna berpuasa hingga ke akhir Ramadan. Penonton yang dirahmati oleh Allah, sebagai seorang muslim dan mukmin yang sejati, hendaklah dia memiliki keyakinan dan pemahaman bahwasanya beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala hendaklah dihiasi dengan istiqamah. Di dalam beribadah di bulan Ramadan, hendaklah semangat ibadah tidak terhenti ketika di bulan Ramadan sahaja, akan tetapi ianya adalah istiqamah berkekalan sehingga selepas Ramadan. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam bersabda, "Ahabbul a'mal ila Allahi adwamuha wa in qalla." Amal ibadah yang sangat disenangi oleh Allah adalah yang berterusan walaupun ianya sedikit. Pada hadis ini beberapa hal penting yang kita dapat manfaatkan. Yang pertama, anjuran untuk istiqamah dalam beribadah. Yang kedua, orang yang beribadah istiqamah, ibadahnya disenangi oleh Allah, artinya diberi pahala dan kesan kepada orang yang beribadah. Keberkesanan ibadah itu bagi seseorang bergantung kepada istiqamahnya orang itu dalam beribadah. Untuk kita memulai dalam istiqamah adalah mulakan dengan amal yang ringan dan mudah bagi kita. Demikian beberapa hal yang perlu kita petik sebagai hikmah daripada hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika ditanya tentang ibadahnya Rasulullah, katanya ibadah Nabi itu dimah. Dimah itu berterusan. Maksudnya tidak putus. Kalau melakukan sesuatu dilakukan secara konsisten oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ketika menjelaskan tentang pentingnya istiqamah, ketika seorang sahabat Nabi itu dahulunya selalu bangun malam tanpa ada sebab yang munasabah, dia berhenti daripada bangun malam. Maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan kepada Sayyidina Abdullah, katanya, "Ya Abdullah, la takun mithla fulan." Wahai Abdullah, kamu jangan jadi seperti si fulan. Dahulu dia bangun malam, lalu ditinggalkan. Penonton yang dirahmati oleh Allah. Di dalam hadis, di dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa taala ada menyebutkan beberapa faedah daripada istiqamah dalam kita beribadah. Orang yang istiqamah dalam ibadah akan diberikan oleh Allah kebahagiaan di dalam hidup.
Orang yang istiqamah dalam beramal dianugerahkan oleh Allah kehidupan yang tenang dan bahagia di dunia sebelum di akhirat. Ini janji Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an, "Man 'amila shalihan min dzakarin wa untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah." Orang yang beramal saleh, laki-laki atau perempuan, dalam keadaan dia beriman, maka kami akan beri kepadanya kehidupan yang baik. Bukankah kita hidup di dunia ini mahu mencari kebahagiaan? Bukankah kita hidup di dunia ini ingin tentram? Bukankah kita hidup di dunia ingin harmoni dalam hidup? Dalam peringkat umur apapun juga, mau di usia muda atau di usia tua, semuanya mencari kebahagiaan dan ketenangan di dalam hidup. Tapi, bila mencari kebahagiaan dan ketenangan dalam hidup bukan melalui tempatnya, tak akan jumpa ketenangan dan kebahagiaan di dalam hidup. Carilah kebahagiaan dalam hidup dengan istiqamah dalam beribadah seperti disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an. Yang kedua, hikmah di dalam kita istiqamah dalam beramal akan dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Nabi berpesan dalam hadis, katanya, ihfazillaha yahfazka. Jagalah Allah, Allah jaga kamu. Apa makna jaga Allah? Makna menjaga Allah bukan menjaga daripada apa-apa, dia Tuhan. Tapi menjaga Allah, jagalah perintah Allah. Jagalah suruhan Allah. Jagalah larangannya Allah. Bila kamu jaga ini, Allah jaga kamu. Karena itu janjinya Allah Subhanahu wa taala, yang istiqamah dalam menjaga amal untuk Allah, Allah akan jaga dia. Dan sebaik-baik orang yang aman adalah orang yang dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, kita semua pun ingin terselamat daripada segala penyakit, ingin dijaga oleh Allah daripada musibah. Untuk kita dijaga oleh Allah daripada semua itu, jaga dia, jaga perintahnya, jaga larangannya. Maka apa yang diberikan oleh Allah jauh lebih berharga berbandingkan apa yang kita lakukan dalam menjaga hak-haknya Allah Subhanahu wa taala. Allah menjanjikan kepada mereka yang istiqamah dalam beribadah ini dengan diberikan rezeki oleh Allah Subhanahu wa taala, dengan dipelihara hartanya, dengan dipelihara anak keturunannya. Kita dalam hidup ini pun juga ada buat insurans untuk menjaga diri, menjaga pendidikan, menjaga anak, menjaga macam-macam yang kita dilakukan dalam insurans. Jom kita sama-sama campaign pada hari ini untuk kita insurans dengan Allah Subhanahu wa taala, untuk kita minta Allah jaga. Tapi macam mana dalam insurans kena ada bayaran, kita pun kena bayar juga kepada Allah Subhanahu wa taala, tapi bentuknya berbeza.